niin kuin, että 3 päivää ammatin sillä seinällä. Mutta no, kiire pois päivää, kun vähemmät valmis tekemään. Aga käi ja vea tassi seda kuradi materjali ja noh, sorteeri ja vaata ja siuke sae on mul. Selle ostsin ka Paidest ühest tutikulis. Aga sein mul meeldis nii väga ja võin selle kurat üle siis. Topelt sein. Ma panin kruvidega, et noh, saab lahti võtta. Naete, kui ma viitsin. Siis tõmban selle rohelisega üle, noh. Ta siin natuke kuivab. Vist panen akna plekki või panen, ma ei tea, akna plekk vist. Üles olen ka selle lauaga üle, noh. Kuradi jõhkir, kuradi jõhkir laudres. Hotell. 2 uue toa. Üks ühel pool on plika ja ühel pool ma saan ise olla.